Ús lân ûntdekke, wat in super dei! Super! Hé, mar se sjen, der binne nije bern. Ja, klimme, klimme. Moai. Oh, skik. Ja. Mar se sjen. Hé, wat dogge se dêr? Troch omheech. Moai, en klimme mar. Doe mar noch ien. Hiel moai. Bist no oan peal klimmen of of bist no oan sletsje springen? Ja, ja, klimt er helemaal, sjoch, klimt helemaal nei boven en dan springt er oer de feart hinne. Dat is ek gjin skiterich sletsje. Oh, skik, dat wol ik ek. Sil ik freegje of ik meidwaan mei? Witst wat? Ik gean der hinne. Wol je wachtsje op my, hè? Wat? As ik deryn fal, no, dan, eh, dan bin ik wiet. Wat makket dat út, hé? Dan droech ik toch gewoan op. Hoi. En daarna. Zo. Hoger in, hoger in. En daarna. Oh, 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 rust, oh, rust. Hè? Wie bisto? Hoi, ik bin Doet. Ik bin de trainster. Oh, doe juist les yn sletsjespringen? Ja, seker. Dat is moai, want eh, ik wol it ek graach besykje. Mar kinsto dan sletsjespringe? Ik, ik kin wol springe en ik klim ek wolris yn beammen. Oh, mar ehm, dit is net samar sletsjespringe, hear. Of yn beammen klimme. Dit is gewoan in echte sport. It is fierljeppen. Fierljeppen? Oh, dêr ha ik wolris fan heard, ja. Dat is eh, fier, dat is dan fer. En, Ja. en ljeppen, dat is springen. Ver springen dus. Ja, polsstok verspringen, sa hjit it yn it Nederlânsk. En yn Grins neame se it bongelwuppen. Bongelwuppen? Ja. Mar dan dogge se it dus ek bûten Fryslân? Ja, seker. Der binne fjouwer provinsjes wêr't se springe. Yn Grins en yn Fryslân en ek yn Utrecht yn Súd-Hollân. Dat binne fansels provinsjes mei ek in hiel soad wetter. Dat klopt helemaal. Se froeger hiene se gjin fytsen of auto's en se moasten rinnendewei fan it iene plak nei it oare plak. En dêrfoar brûkten se in pols om oer de sletsjes te gean. Ja, se kamen natuerlik in hiel soad wetter en sletsjes tsjin. Wol grappich dat sa'n stok dan in ferfoersmiddel waard. In pols hjit dat, hè? In pols. Ja, en sa as mei alles waard der al gau wedstriidsjes dien. Wie komt der oer de breedste feart? Oké. En no klimme, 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 klimme! Oh! Wedstriidsjes dwaan sit yn ús. De ien is dêryn wat fanatiker as de oar. Minsken wolle altiten witte wa't de bêste is, de snelste of de sterkste. Mar ek wa't de moaiste of de knapste is. Wout Zielstra út Folsgeare is 15 jier en hat in grutte winnersmentaliteit. Dat betsjut dat hy altiten winne wol. En dus traint hy hiel hurd om dat te berikken. Yn atletyk blinkt Wout echt út. Wie, eh, foarich jier bin ik eh, twadde wurden op it NK Mearkamp. Dus dat, eh, ja, dat fûn ik in, dat wie in prima prestaasje. Noch noait iemand fan Horror dy't dy sa heech is einige. NK is it Nederlânsk kampioenskip, hè? Dus do bist it twadsbêste fan Nederlân. Ja, ja, foarich jier wie ik de, ja, de twadde bêste fan Nederlân op, ja, op de mearkamp, op de tsienkamp. By de tsienkamp moatst tsien ferskillende atletykûnderdielen dwaan. En dat is ferskriklik swier, want dan moatst dus alles goed kinne. Drave, springe en goaie. En dus moat der ek in soad traind wurde. Wout traint fjouwer of fiif kear yn 'e wike. Op de atletykbaan en thús. Krachttraining doch ik natuerlik thús. Al dy oefeningen. En, nou, thús hawwe we no ek in betonplaat yn it weilân, dus ja, de werptraining kin ik ek dwaan. Kûgel en diskus doch ik ek thús. En ek noch in net op solder, dus yn de winter, as it kâld is, kin ik ek gewoan werpe. Dus dat is ideaal. Uh, no haw ik hjoed mei dy mei west te trainen. Dan falt my op datst in hiel soad ferskillende trainers hast. Ja, ja, ja. Dus elke, elke trainer hat wer in, ja, in oare spesjaliteit yn training. Ja. Sa as Lub, dêr doch ik de, de werpnummers by. Nou, myn heit natuerlik by de, by de krachttraining. En uh, Gurbe by de horde. Ja, en Hugo by it polsstôk. Dus iderien hat syn eigen, uh, ja, syn eigen gebiet wêr't dy trainingen jout, sis mar. Rêstich begjinne mei warming-up om uh, ja, de spieren even warm te krijen, want oars dan krije je blessueres. Dus altyd earst even in rûntsje drave, wat rekke en dan faak wat loopscholing, wat skippings en wat triplings, dat soart oefeningen. En ja, dan begjint, dan begjin je faak mei in ûnderdiel. Horde en dan vier bijvoorbeeld noch achterom, meestal twa ûnderdielen op in, op in jûn. Want do kinst net alle tsien ûnderdielen op ien jûn dwaan? Nee, dat, nee, dat soe wat te folle enerzjy kostje. Dat, nee, dat sit der net yn. Wout moat dus in soad dwaan om op heech nivo te sporten. Mar hy moat der ek in soad foar litte. Ik kin natuerlik net elke dei ja, nei de McDonald's en dat soart dingen. En net, nee, net te folle op stap natuerlik. Want ja, ik freedtejûn kin ik net op stap, want ja, dan moat ik sneon, sneontemoarn wer trainen. Dus ja, dat, dat kin dan net. En ik, ik kin ek in bybaantsje, hè, dus ja, jild fertsjinje, dat sit der ek noch net yn. Dus ja, ik moat wol in oantal dingen litte ja, foar de trainingen. Do seist al datst net nei de McDonald's kinst, mar hâldst der echt rekkening mei, mei it iten? Ja, ja, ja. Ja, tijdens it seizoen wol, dan let ik der wol op. Dan bin ik wol gezond oan it iten, fruit en sa. En, ja, net, dan gean ik net elke dei nei de snackbar en dat soart dingen, nee. Echt net. Mar wolris in kear? Ja, ja, seker wol. Dat mei, dat mei wol. Mar net te faak natuerlik. Ien kear per wike snacken, dat is prima. En chips? Chips, ja. Ja, ien dei per wike mei dat. Ik, ien dei per wike nim ik chips, jûns. Net elke dei. Nee, hâld op man. It is wolris dreech. Swiere trainingen, spierpine, gjin sin ha. By draven ha ik wolris muoite mei, mei duertraining sis mar. Lange ôfstân training, dat ha ik wol muoite mei om dan echt tot it gatsje te gean sis mar. Dat is ek myn minste ûnderdiel. En hoe rêst it dan toch op? No ja, der moat der iemand by stean, bijvoorbeeld by de regiotraining yn op Papendal, dan stiet der wol iemand by en dy dy skriuwt dan flink, dus dan dan moat je ek wol trochgean. Dy pept je dan wol op, dat der moat wol echt iemand by stean dy't my echt dan oppept dan foar sa'n lange ôfstân, want sels dan ha ik der echt muoite mei om dat te dwaan. En wêr docht Wout dit allegear foar? No ja, ik probearje earst folgjend jier wol ik sowieso wer op it podium komme fan fan it Nederlânsk kampioenskip mearkamp. Dat soe ik wol hiel moai fine en ja, miskien letter ja, de Olympyske Spelen, dat soe echt de ultieme doel wêze natuerlik. Foar letter. Dat is iderien syn droom. En dan hast it oer letter, mar oer hoefolle jier moat ik dan tinke? Ja, ik bin no 15, dus dat, ja, dan bin je wol 23 wêze ûngefear, 23, 24 jier. Dus ja, dan is it Olympyske Spelen fan 2020 wurdt it dan. Dus oer sân jier ûngefear. Mar Hoe fier springe se dan wol net? No, it rekôr leit no op 21 meter en 51 sintimeter. Dat hat Bart Helmholt sprongen. 21 meter? Dat is echt in ein. Dat is in hiel ein. Mar dat lukt natuerlik ek net sûnder pols, hè? Nee. En dy bern hjir, hoe fier springe dy? Dy springe tusken de 5 en hast 10 meter. En ik? Hoe fier spring ik? No, dat moatte we noch mar even sjen. Mar dan moatst earst wol even sportive klean oan, hear. Sportive klean? Kin ik hjir net yn springe? Nee, dan moatst hiel hurd sprintsje kinne. En yn sa'n strakke broek wol dat net echt. Meist myn wedstriidklean wol oan. Leuk. Ja. By it sporten bist mear yn beweging as normaal. En faak moatst der ek fan switte. Dêrom dochst klean oan dy't lekker sitte. Foar in protte sporten binne in broek en in t-shirt geskikte klean. Tink mar ris oan boksen, fuotbalje en ek fierljeppe. By hynderriden is in koarte broek net fijn. Dan kinst better in lange broek oandwaan. Dy beskermt dyn skonken tsjin blierren fan it zadel. In surfer docht in rubberen pak oan. Dan bliuwt er lekker waarm. Dus do dochst altiten klean oan dy't by in sport praktysk binne. Mar sporters wolle ek harren PR ferbetterje. PR is persoanlik rekôr. De swimmer wol noch hurder swimme. En de atleet wol noch heger springe. En klean binne dan hiel belangryk. Dit is Hielke. Hielke wol racefytse en dan hast dus goede fytsklean nedich. Siep helpt him om wat út te sykjen. Goedemorgen. Kun je me helpen om nije fytsoutfit? Jawol, je woenen op sa'n fyts? Ja, graach. No, even by de fytsklean sjen. Wat jo noadich hawwe is in fytsshirtsje en in broekje. Der sit in seam yn en dat is folle nofliker as jo einen op 'e fyts sitte. Dus dan krijg je gjin lêst fan de kont? Dan krije je ynderdaad gjin lêst fan de kont. Allinne it hoofddoel hjirfan is dat it it swit, it focht, fuortbringt. En dat je net swit yn it broekje. Sit dit sa goed, menear? Want it fielt wol wat strak oan. It heart ek strak te sitten. It sit moai slutend om dyn lichem. Hast it measte lêst fan de wyn. As de, as de skoalle giest op de fyts, makkest dy ek altyd sels sa lyts mooglik. Ast dan in jas oan hast dy't wapperet, dan giest folle langsumer en hast it measte lêst fan de luchtweerstân. Oké. Allinne der ûntbrekt noch ien ding oan dyn outfit en dat is in helm. De helm is, dizze helm is puer foar de beskerming. Oké. Asto letter dyn PR ferbetterje wolst, dan krijsto in oar soart helm. Dy is mear gestroomlijnd. Oké. Kinst hurder mei. En no mar hurd fytse, Hylke. Syb seit it al, de helm is puer foar beskerming. Silst mar mei grutte snelheid oer de kop fleane. Ek iishockeyers ha in helm op om harren te beskermjen. Mar ek fuotballers en fjildhockeyers moatte harren beskermje. Kinst de kop tsjin de skonken krije en dêrfoar hast in skeenbeskermer. Der kin in hockeystick tsjinoan komme of in bal. En der binne wer meardere soarten dêryn. En bijvoorbeeld foar it hockey is it ek hiel maklik ast dyn tosken beskermest mei in bitsje, want dy bal dy is frij hurd ast dy yn 'e mûle krijst. Goeie klean en goeie beskerming is dus hiel belangryk foar sporters. Tadaa, skik! Ja, skik! Moai hè? Oh. En skik, ik ha ek in polske foar dy. Wist skik, ik moat aanst yn in peal fan wol 5 meter klimme. Ja, en dan sprint ik op dy stok ôf, dan klim ik deryn en dan spring ik sa fier mooglik oer dy feart hinne. Ja, dêr moat je wol echte sportklean foar ha, hè? En ik ha myn badpak der ek ûnder oan, want stel dat ik yn it wetter fal, wat fansels net gebeurt, mar stel dat ik deryn fal, dan ha ik yn ieder gefal myn badpak oan. Ik fyn it sa spannend, skik. Ik ha der sa'n sin yn. Ik gean derhinne. Do sjochst wol nei my, hè? Hey Doet, kom earst hjir mar even. Ja, moai sprong. Moatte we net by it wetter? Nee, dan moatst earst hjir wol even oefenje. Hjir? Ja, tochtest datst gelyk oer it wetter koest. Ja? No, dat kin net, hear. Oh. Alle bern oefenje hjir altyd. Oké. No, kom mar op. Ja, ik sil dy earst wol even foardwaan. Sjoch, de setst de stok moai tichtby. Sa tichtby? Ja, dan moatst toch earst oefenje. Oh, oké. Pakst him boppe dyn holle fêst. Dochst in pear stappen nei achteren. En dan springst yn de stok. Ja? Ja. Oké, komt ie. Dus sa. Bam. Oké, no moatst probearje. Oké, hannen boppe de holle. Aanloop. Ja. Wow! Oh, dat foel net moai. Noch in kear? En setst mar ien foet ôf en dan lûkst dysels op. Oké. Ja, sa. Oké, set him op. Ja, moai. Skik, zet op. Ik bliuw stean. Keurig. Leuk, man. In rekôr, in rekôr, do moatst hjoed de blommen ha. Noait koe ien it sa, in rekôr. Hip hip hoera. Ik ljep oer de breedste sletten, spring de gatten yn de loft. En dan wurdt de ôfstân mjitten, sjonge wy it hiele skoft. In rekôr, in rekôr, do moatst hjoed de krânse ha. Noait koe ien it sa, in rekôr. Hip hip hoera. Ik smyt fierder as de fiersten, goai de gatten yn de grûn. En dan mjitte wy de meters, dûnsje wy de wrâld yn 't rûn. In rekôr, in rekôr, de medaille komt dy ta. Noait koe ien it sa, in rekôr. Hip hip hoera. Ik flean heger, al mar heger.